Kuruga omu kahuumuro, okiine Rebecca Omutebeekanisa kandi tukiri hamwe omu puroguraamu Akeehogo. Nyine omukyara ogu ariyo naatugambira bingi. Ka tugumizemu hamwe kandi agire ebindi ebi yaatugambira ebirikumukwataho. Ku naabaire ndi aho shaaha ibiri z'ekiro enda yankwata, naateeka amajuba nta aha kitanda naazaara. Ku naamazire kuzaara, eirwariro ryona ryaija kureeba omwana ogwo baanansi baayanga. Bamazire kwanga. Ahabw'enki? Ahabw'enki waabaire noija kumureeba? Ba nansi bakagira ngu ku baareebire ngu omwana kugira nti omuntu omwe ku yaagiireyo yaareeba ngu nyowe naazaara omwana w'omurema buri omwe naayenda ngu amureebe. Hati ba nansi baayanga. Ku baagiire bati nyowe nka ntakamureebire, nansi baagira ngu nansi yaamundeetera ati reeba omwana ou waazaara. Nyowe nkaruga omu irwariro okumara ebiro bina ntakariire ekyokurya kyona. Okaba nooshusha ngu mbwenu nkagwerwa nk'akagwe. Naaronda eky'okukora kyamburira, naaronda n'okweyita kwabura. Naronda eky'okukora kyamburira, nkamara ebiro bina omu irwariro ntakubaasa kurya kwonka abakazi bataahi bangye bagira ngu Hama tiiwe wenka. Ku naashobeirwe nkaba ntaine n'ekintu h'okukwatira n'omwana, ba nansi bo bonka nibo bandondeire otw'okukwatiramu omwana omu mbeera mbi munonga. Ahabw'enki waaba otatwine? Nyowe nkaba ntaine eki naabaire nyine, kikaba kitari. Kuza omu irwariro okaba otakukimanya shi ngu nooza kuzaara? Nkaba ninkimanya ngu ninza kuzaara kwonka obwire obu naazaariiremu omwana ogwe, Nkaba ntakukimanya ngu ninka embeera eza hati kugira ngu ogure emyenda kare. Ku waaba okiza kugugura nyokozaara ayanga ngu tokubaasa kushara ngu oziihe otakareebire ki? Omwana. Anzibira. Waareeba? Waakora ki aku aherize kuzaara? Na ba nurse baaronda emyenda yaabo baateekamu omwana. Ku bamazire kuteekamu omwana, baamunyoreka ngu ori omwana ou waazaara. Naamara nk'ebiro bina ntakubaasa kurya. Naahurira enaku yoona yaanyizura. Naahurira eky'okukora kyabura. Naakwata omuhanda gwangye ku baaherize bansiibura. Omwana weena amaguru gakaba gari gati gakwataniire aha kifuba. Omwana weena emikono kwonka kiri ekyana kirungi kihango kibweniire aha feesi. Naakiikira omwana wangye naataaha nka nyine muka ibanyi. Ibanyi naaruga aha naamushanga omuka, nkamushanga ashutami nk'ow'omu irembo. Naamworeka omwana taine eki yaagambire akaguma aza ati kye. Naazaho naabyama, banteekyera n'akokurya naremwa n'agakarya okaba nooshusha ngu naakora ekitakorwa, naahurira weena naagira okwetiina okweyanga kwonka naagumisiriza bakaibanyi baagira ngu hama. Omwana naafayo n'omwana, omwana yaarema naaza nkahi, obwire obwo obwa hati okushaba kukaba kutakaizire. Naaza omu bisaka nkahi omu bafumu aba nkahi aba nkahi aba nkahi, kwonka ntakubiiha omwana yaarema. Ku naarihire. Naagira nti, Mukama, nyowe okuruga eri izooba, obwo omwana naabura akakye kukaba, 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 naagira ngu okuruga eri izooba, tindikuza kugaruka kujumburira omwana ogu. N'ebijumburiro ebi naabaire nyine nkabyakira naabijuguta. Naagira ngu, Mukama, ku oraabe wampaire omwana ogu, niiwe oraamworore kandi niiwe oraamujumburire. Naabinaga. Ku naabinagire, omwana yaakira. Akakira na hati. Akaba ari ata? Akaba ari atyo nk'oku ari, omurema nk'oku orikukimanya, ndikwenda ngu nfeyo nguma ninteeka ebisansa nibangambira ngu nyige, ninyiga amaguru ngu orikwenda ngu gananuuke, ninkora ki, nyowe nka kunuuya na hati ahi ndi nkaba ntarikubaasa kuhamanya. Naaguma aho, naaguma ninyiga, ninyiga, ninyiga okuhitsya omwana ahi naareebera amaguru gaagizire gata, gaananuuka kwonka go eshaaha yoona nkaba gatuura gakwatiire aho. Ebisansa nimanya okukwata ebisansa okanyiga omuntu okatagasa amaizi nikyo eki naabaire nkora nyowe. Ahabw'okuba nkaba ntakubaasa. Ameezi angahi ago? Ameezi nka munaana. Ahabw'okuba akaba aremirwe kushutama. Akaba atakubaasa kushutama. Akaguma abyami. Ku naagumire niimunyiga, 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 ku yaagiire kumara omwaka, naareeba yaashutama. Ku yaamazire kushutama. Amaguru nago gaananuuka? Amaguru nago gaananuuka. Ku yaamazire kushutama, kwonka naaguma niinyeshengyereza Ruhanga ningambira Ruhanga. Ngira ngu Ruhanga niiwe wampaire omwana ogu, niiwe oine obushoboorozi. Onanuure amagara ge, nyowe tinkwenda kubyamira kimwe ahansi. Nangwa n'obu ayajura, kwonka ashutama. Ruhanga yakinkorera. Omwana yamushutamisa, naguma ninyeshengyereza Ruhanga, ningambira Ruhanga nti, Ruhanga niiwe wampaire omwana ogu, niiwe oine puraani. Ku naabaire ndi aho yaatandika kuhandagatana kwemerera, yaayemerera, naafa n'omwana. Ku naabaire ndi aho, haija haazamu enda, aha myaka ebiri n'ameezi nk'ashatu. Haazamu enda. Naaguma aho ninfa n'omwana, naaguma nimpeeka, niimutwara owaitu hakaba hari haihi owa maawe, maawe yaaguma naamureeberera, naamureeberera, naagyezaho nibanyambaho, nibanyambaho, kwonka ogwo ibanyi atakumpereza buyambi bwona. Ku yaaba akireeba omwana nk'ogu we, mbwenu oreeba tihaine ekimukwatiire ayanga kunyoreka ngu takumwenda kwonka nyowe ndeeba omutima gwe nkanye nk'omukazi ndeeba ngu mbwenu yaamwanga ndeeba ngu amwangire kwonka abura kukinyoreka nk'omukazi we. Nguma nyine nk'enaku egyo omu mutima gwangye. Ndonda eky'okukora kimburira. Ngira nti Ruhanga niiwe wampaire omwana ogu, omwana tindamushambaine, niiwe wa omushaija ogu ayaanshwire tinkashambanaga, omwana niiwe n'owaawe niiwe waamumpaire, Ruhanga obe niiwe waakora Ruhanga yankorera. Ku Kwonka abandi abaana bo bagumizamu bakushomiise bakaba nibareeberera bo? Eeh, aguma nibaza omu ishomero, nguma ninfayo ninteekayo obusente obwangye kwonka waaguma ndeeba naabatwarayo naabatwarayo kwonka ndikuhayo obusente obwangye obu naayepangira nk'omukazi, naabatwarayo. Omu rukiiko kwonka atakwenda kukozayo mba niinye naaguma ninzayo, ayanga. Omwana shi omutsigayo? Nkaba mutsigaho nkamutsigira nkamutsiga owa maawe. Nyine endiijo enda ku naabaire ndi aho naazaaramu abaana babiri b'abaishiki b'abarongo. Naareeba enaku, enaku ei ntarikubaasa kubagambira, naareeba enaku naagumisiriza. Abaana nkaba ntaine h'okubaasa kubakiikirira abo, okwihaho omuntu oyaabaire ansaasibwa aha kyaro niwe yaabaire ampeereza ak'okujweka abaana. Kandi ekindi, abaana omuntu yaaba ansaasibwa aha kyaro, niwe yaaba anyeta akampa ekikopo ky'obushera ky'okunywisa abaana. Ibanyi yangarukamu yangira ngu nyowe ngu ninza kukwata omuhanda gwangye nimbura. Naronda eky'okukora kyamburira. Ahabw'enki ku aba mubuuza? Naronda eky'okukora kyamburira. Ahabw'enki yaabaire naagamba ekyo ngu naaza kutoora kubi? Yaagira ngu we ku yaaba areeba ogu omwana w'omurema, yaareeba n'abaana abu na, hati nyowe mba ntaine ky'okurya, okusiiba kwe okaraara kwe. Okunywa amaizi okwontsya abaana babiri, amaizi nka ngatagasa. Mbwenu nyowe ekyo ekintu ningira nikyo kyabaire nikiba nikyenda kumutoorera. Naaronda eky'okukora kyabura. Ogambire abazaire be. Bakaba nibamureeba waahurira kwonka nabo abazaire be bakaba batarikwebaasa. Kwonka maazara yaaguma nanfaho nkiza kutaaha atuguma nkiza kutsigaho abaana ati tokubaasa. Yaaguma nanyambaho ak'okurya, maazara nanyambaho ak'okujwara naaza omu kikomera nabaguriramu otw'okujwara naatubaha, naagumisiriza naagumaho aho. Yaagyenda. Aa yaayemera baguma nibamugambira ngu waatsigaho abaana nituza kukukoma, aba RC one ab'ekyaro ngu nituza kukukoma. Kwonka shi akaba ataine buntu obu yaabaire aine naiwe okaguzaho at least okareeberera abaana abo? Itwe tukaba tutwire omu kibanja kiba ekibanza mbwenu naakugambira nk'ekibanza akaba aine akabanza kati kakye ahabw'okuba ku naabaire niinyimuka naakatemamu nk'ebitookye bibiri bikaba bitagarukamu bihwamu. Waahurira? Naaronda eky'okukora kyabura nkaba mpinga kuruga omu kasheeshe kuhika omu mwabazyo. Obu waahinga obu tukora. Byanga kuzaho, byanga kwera. Ndonda eky'okukora kimburira ngumisiriza. N'abarongo n'omwana ogwo. Ngumisiriza kwonka abantu naagira abantu b'ekyaro baguma nibanyamba. Nkiba ndi nk'aho naaronsa eky'okukora kyabuzire ndikuza kusiiba kw'okuraara kwe nkiba ndi nk'aho ndeeba nk'omuntu atiiza oyakiire ekitookye. Nkiba ndi nk'aho atiiza oza kuhiga ebitakuri. Nkiba ndi nk'aho ampeereza ekikopo ky'esaano. Naagumaho aho, naagumisiriza abaana baakura, nkabacuukiza omwaka gumwe n'ameezi munaana, naabacuutsya. Naaguma ninfayo, ninza omu katare ninguramu akasaano, ninfayo ninza omu katare ninguriramu obw'okujwara, ku naabaire ndi aho, naagaruka naagira endiijo enda. Abo baahika bangahi bari babiri, bashatu waagaitaho ogu wa kana na bariya mukaaga, waagira eya mushanju? Aa, naazaara omwishiki omwe aha nda egyo ey'abarongo naabakurasa omwishiki omwe nyamwija. Nawe naaguma ningumisiriza enda naagizaara omwishiki yaakura. Ku naabaire ndi aho abakazi ba nansi bakaba nibankundira kimwe munonga aha nanka aha central y'owaitu aho, Nkiguma ninzayo n'abaana bangye ngu hoona sinarongo mazima, baareeba ahi nkiikiriire abaana hatariho. Bagira ngu nk'ogu omushaija n'omushaija ki orikubaasa kuzaara nawe nk'ogu. Toija tukakuteera ekikato. Nansi akaba aija okuruga oku yaaba ansaasibwa n'oku naabaire ndi. Nyowe nkaba ndi haihi na Nansi. Akiija owangye haza nkaba nkira kuhinga amapapaari ngiinemu nk'omu rutookye rwangye mbwenu. Bakiija owangye baizire kucwa nk'amapapaari, ba Nansi bampeereza obwengye. Nansi agira ati mbwenu Nalongo bakaba nibankundira kimwe munonga. Agira ati eki nkuza kukukorera, ati nyowe ninza kuguma nkuteere ekikatu, tindikuza kukwihaho sente n'emwe ninza kukuteera ekikatu oze aha famire. Ngira ngu Nansi nyowe famire tinkuza kugibaasa. Ati nogibaasa. Ntukasika nibagira ngu nezengyereza ati apaana ati noija kugibaasa. Ati hati iwe noija kuzaara n'ogu omushaija atakubaasa kukureeberera, atakubaasa kukufaho, na naagyo enzaaro ei orikuzaaramu noija kukoma nkahi? Naikiriza. Nansi akaba aruga kuriya oweye, ayiza owangye ansanga aha kyaro, anteera ekikatu akwata omuhanda gwe agarukayo. Niwe yanyegyeise family planning nkaba ntakugimanya. Nansi yaagira ati hama gumisiriza. Abaana yaabafaho akaba atanyihaho kasente aha irwariro, aguma naabaragurira busha. Eshaaha yoona nkaba mba ndi omu irwariro. Ba Nansi bankunda bangirira embabazi. Ku naabaire ndi aho, family planning, naaguma ndi aha family planning okumara nka omwaka. Okurugiirira oku okumara family planning nahurira nazengyerera nenda kukaba. Banansi abo baija babaizurira babatwara. Ku babaizuriire nagumaho aho. Naronda eky'okukora kyabura nansi aguma nanteerera esimu ahi baabatiire hakaba hari hare. Ati kwonka Narongo bayo nte ntimbayo. N'esimu nkaba ntagiine. Akaba ateera aha ya mugyenzi wangye ou naabaire muhaire. Noomanya waaba oteiniire esimu mbwenu n'ekintu ekigumire. Esimu bakigita erimwe bashanga etariho naki naki banansi. Ori nka hare nk'aho. Hati nguma aho. Ku naabaire ndi aho. Ogirugaho. Ngirugaho. Ku naagirugireho family planning, omushaija agaruka yantweka endiijo enda. Naagira endiijo enda. Ku naagizire endiijo enda aho obwe naamara kukyusya nyamwija, naaba kubi. Ahabw'okuba nyowe ku naabaire nzaara abaana abo nkaba ntahinga. Nkamara emyaka ebiri ntakuhinga mpaka mbacuukize ahabw'okuba tihaine ou naabaire niinsiga. Ku naabaire ningyeza kushaba nk'omurimo omuntu, omuntu agira ati aaha ati nyowe tinkubaasa kukuheereza murimo ati iwe toine eki orikubaasa kunkorera ati noogukora ota na n'abo abaana. Hati ahanyima nk'orunaku mbonabona ntyo. Kandi nabwo areeba ngu tindikugubaasa akaba nkaba ndi omu mbeera mbi munonga. Nkahurira naaronda, naaronda eiguru obutembero bwabura, naagaruka nti banansi bambiiha, naahindura naaza omu irwariro erindi ngu oinemu abaana babiri, naaronda eky'okukora kyabura, ensi yoona yambandamirira. Naashoberwa, naagira nti hati nkore ki? Naayemerera aho, Ruhanga yankwasa, obwo ak'okurya katariho, buri kimwe kyona kitariho, naagumisiriza. Kwonka naagira abantu b'aha kyaro bampamya, buri muntu weena yaaba andeeba ati ijuka yakye akakopo k'amate, owaitu tihariyo ente nangwa nk'eza kunuya. Noosanga omuntu aha kyaro Ente ziinemu nk'abantu nka bashatu aha kyaro eki nyowe eki nkutuuraho. Kandi nabwo kukuheereza ekikopo kye ky'amate n'embabazi. Waaba yaakikuheereza omanye ngu naakukundira kimwe yaakugirira embabazi okusingayo. Nkigira nti bandeetera ekikopo ky'obushera, nkigira nti ogwo ati ijuka oyakiire ekikopo kya mbwenu kare nguma ningira ntyo. Ku naabaire ndi aho Ruhanga yankwasa, eshaaha y'okuzaara yaahika, naaza omu irwariro Ishaka, naagyenda na maazaara ge atakafiire. Naahika omu irwariro naazaara. Naazaara omwana w'omwishiki, naagaruka naazaara omwana w'omwojo. Waazaara abarongo ogundi omurundi? Naazaara abarongo ogundi omurundi. Baanansi ku baareeba aha kipande ngu kwonka mukazi we ori ahari ki? Baareeba n'oku nkushushana okundi, bagira ngu kwonka Ruhanga naakukunda. Ngu hoona mazima mukazi we oku ori n'oku ori, naiwe oshemereire kuba kwonka Ruhanga akwiniire puraani kandi akwiniire embabazi. Iwe okiri naitwe oishukye ngu okiri omu kehogo kandi puroguramu ekiri akehogo kandi okiri Rebecca kwonka kandi ninkushaba nka tubanze tuze omu kahuumuro nituza kugaruka tukwiniire bingi.